Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan membahas, mengulik tentang pohon. Pohon apa ini, Mas? Kalau boleh tahu. Ini pohon ficus rumpi, Mas. Ficus rumpi. Saudaranya bodi. Tuh, bisa dilihat daunnya itu, guys. Ficus rumpi ini saya dinamakan Dragon Warrior, Mas. Yang artinya Naga. Tarung. Ini kayak ular, Mas. Kayak ular naga. Keren, guys. Badannya juga lihat, guys, meliuk-liuk ini, guys. Dragon Warrior. Ini kalau tak lihat-lihat di sini kok ada akar baru ini, Mas. Oh iya, Mas. Ini kemarin kan baru diangkat dari proses grounding dari lahan. Terus dipindah di pot ini untuk memantau pertumbuhan akar sama mengontrol cabangnya, nanti pembentukan cabang. Akarnya itu termasuk cepat gitu loh, Mas, keluarnya ini ya. Itu karakter pohonnya atau gimana itu, Mas? Ini kan musimnya, cuacanya kan lagi musim hujan, Mas. Terus jenis-jenis ficus kadar air banyak, dia akan mengikuti, otomatis dia akan mengeluarkan akar-akar baru, Mas, dia untuk mencari sumber nutrisi dan makanan dan air. Ini juga lihat di sini, guys, ada akar angin atau akar gantung itu sebutannya, guys. Ini baru, ini masih terlihat segar. Warnanya masih putih. Masih putih warnanya. Ini kalau boleh tahu prosesnya berapa tahun ini, Mas? Ini prosesnya ini dari biji, Mas. Prosesnya ini dari biji itu sekitar 4 tahunan, Mas. 4 tahun dari biji, guys. Mantap Dari biji ini. Kalau yang dari cangkok ini kesan liuannya nggak begitu dapat. Yang kedua, akarnya nggak kayak gini. Akarnya lebih bagus dari yang dari biji. Tuh, guys, keunggulannya ficus rumpi ya, Mas. Rumpi kalau dari biji itu tadi bisa disebutkan sama Pak Bosnya, itu liukannya dia lebih bisa. Iya, liukannya hasilnya bisa maksimal, terus akarnya ini sangat bagus, adaptasinya kuat, umurnya panjang, ficus rumpi. Cuman prosesnya lama, Mas, kalau dari biji. Ini pohon ini biasanya suka di cuaca daerah mana, Mas? Daerah dingin, daerah panas, atau daerah mana, Mas? Aduh, guys, ini Mayor Raya ini kena angin ini, guys. Ada badai angin. Duh. Ini apa? Mungkin kita cut dulu ya, guys ya. Jangan, Mas. Lanjut, nggak apa-apa. Lanjut aja. Iya. Kita, wah, di luar prediksi cuacanya, Mas. Ekstrim. Lihat, guys. Anginnya emang dari tadi ini kencang seperti ini. Momennya ini di luar dugaan, Mas, ini. Kita kena musibah ini, Mas. Aduh. Mudah-mudahan membawa berkah, Mas. Payone Kepayon terbang. masih, kepayon. Ini. Wah, Ayo, guys, bantu Mayang Raya untuk memperbaiki ini dengan beli pohonnya. ya, Ini kalau kayak gitu nggak apa-apa. Cuman ini kan seni bonsai, Mas. Soalnya prosesnya lama, buatnya lama. Apa? Belum tentu jadinya kayak gini, itu sangatlah sulit. ini kalau boleh tahu buka harga berapa ini, Mas? Harga untuk rumpi ini ya, Mas? Iya. Untuk rumpi ini sebenarnya sih mau dibuat koleksi sendiri, Mas. Cuman ini kalau kayak gini tadi kan itu dana ini, wah. Tahu sih, Iya, Mas, wah sulit sekali ini, Mas. Ya kalau mau ada yang mau minat atau mau beli, dibuka harga 7.500.000 ini, Mas, nggak apa-apa. Rumpi Dragon Warrior ini. Rumpi ini. Tuh, guys, Dragon Warrior 7.500.000. Pembayaran bisa langsung menghubungi Pak Bosnya, atau bisa langsung ke Shopee, nanti ditanya-tanyakan, langsung chat ke Instagram juga bisa. Kalian yang masih penasaran juga nanti bisa tanya-tanya tentang pohon ini kalau misal tadi ada yang belum jelas. Oh iya, Mas, ini kok batangnya ini
emang putih gini ya Mas ya? Kalau rumpi dia karakter batang sama apa itu badannya itu putih Mas kalau dia sudah tua. Beda dengan body. Body itu kebanyakan coklat, coklat kemerahan. Kalau rumpi putih bersih, mulus dia. Dan daunnya itu sangat apa? Bisa mengecil dia daunnya, sangat sangat beda dengan body. Tingkat kekecilannya masih kecilan daun rumpi Mas dia. Jadi ini bisa rapat bagus nanti guys, daunnya guys. Cocok ini untuk kalian yang kalau kolektor-kolektor ini bisa lah untuk diteruskan ini. Soalnya badannya juga bagus, ini meliuk-liuk, ini naga, kayak naga ini. Barang langka ini Mas. Ficus rumpi Dragon Warrior ini. Di Jepara mungkin ada beberapa saja yang ada. Yang besar paling ini. Oke, langsung aja nanti kalau yang berminat atau penasaran mau tanya-tanya lagi bisa langsung menghubungi Payung Raya atau bisa DM di Instagram kami. Bisa juga langsung menghubungi Pak Bosnya nanti kalau misal penasaran masih pengen tahu lebih banyak tentang pohon ini juga langsung bisa chat. Terus jangan lupa untuk subscribe, komen, share video ini karena kita juga buat video sampai seperti ini kena musibah juga. Iya ini Mas anginnya. Jadi minta tolong lah ya di subscribe gitu, didukung channel kami biar lebih semangat gitu loh. Oke, mungkin videonya cuma sekian. Kalau kalian berminat kembali lagi tadi bisa langsung menghubungi. Ya semoga video ini bisa menghibur. Amin. Semoga kalian juga tetap sehat. Jumpa lagi bersama kami nanti di Mayong Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.